ofata wakono okudi aman Kenya wo ma wo do mayambo wakondo tu eraza wo hu anoma ne chan wawim wahizi fitititititi osande wonuma sam wo de ba adi nyinara eprukusu pusu wo ho mayanhwe enuanom adofo kasa na abozin wo friend den wo friend obenyina nyinara shuro no oyokumfum betebeta ogu ekuman Madam Hasi ahenewa madam sa brow watch na makwa so da homase